teman-teman, selamat datang lagi di channel YouTube gue. Di sini Saddy Aulia dan hari ini gue mau bikin special request dari temen gue. Dia request gimana caranya gue curly rambut gue, dan mudah-mudahan kalian yang lain walaupun nggak request tetap juga suka. Kita akan mulai. Jadi setelah gue keramas, biasanya gue mengurangi untuk tidak menggunakan yang namanya hair dryer. Jadi gue akan biarkan rambut gue normal kering. Jadi gue akan lakukan curly di rambut gue itu di next day setelah keramas. Oke, sebelum mulai dari penggunaan alat, gue akan pakai ini dulu. Gue akan semprot dan gue akan biarin kering lagi rambutnya. Lalu kemudian gue akan pakai ini dari L'Oreal Extraordinary Oil. Dia untuk bikin rambut jadi lebih lembut. Dan setelah gue pakai itu, gue akan mulai. Alat yang gue pakai adalah ini, penjepit rambut, sisir yang seperti ini, dan sudah pasti ini alat curly-nya. Sorry ya teman-teman kalau misalkan alatnya udah kayak rusak atau hancur, tapi ini masih bagus banget. Dan ini gue punya dari semenjak tahun berapa ya, 2007 kali ya, pokoknya udah lama banget. Ini setia nemenin gue pakai ini. Setelah itu gue akan gunakan jari gue untuk belah rambut di belakang sini, dan gue ambil seperti itu, seperti gini. Gue akan ikat ke atas kayak gini, dan gue pakai seperti ini. Dan gue akan belah dua gini. Gue ambil di kanan dan di kiri gini. Gue akan ambil bagian rambut tadi yang udah gue sisakan, dan gue akan bagi dua seperti ini. Terus gue sisir dulu, posisinya seperti ini, dan kita gulung-gulung. Terus tunggu sampai 10 detik. Jadi tinggal hitung aja 10 detik, nggak usah lama-lama. Karena gue ingin tampilan dari rambut keritingnya itu dia lebih loose atau nggak terlalu keriting, jadi kelihatan seksi gitu. Kayak gini teman-teman akhirnya. Kayak gini. Dan gue akan lakukan ke seluruh rambut gue sampai atas, dan gue akan cepetin ya.
Oke, proses pengkeritingannya udah selesai. Sekarang gue akan lanjut ke penggunaan dari L'Oreal ini. Dan gue akan pakein ke seluruh rambut gue. Oke teman-teman, ini dia hasil akhirnya, bentuknya kayak gini. Dan jangan lupa di like, juga di subscribe. Kalau kalian punya ide lain, pengen nonton apa, kasih tahu gue di komen di bawah ini. Sampai ketemu lagi, bye bye.